นะโซมันเมื่อตอนนี้นี่คือจะเลิกตีมวยปอนปรำปีรอยเก่าสบวนเต่าหนึ่งไงจันปรำกาเคมีชนามจุดตัวสัตว์ปฏิสกรายปีปอนปรำรอยหกสบวนมหาสกรายปอนปอนรอยเสสปีจลสกรายปอนใบรอยแปดสปีเต่าหนึ่งไงตีดอกปรำใบมักราปีปอนมาเพย Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Namatho ratanateyassa vantiyami khnyom paamachah samlokabong anjali namaskar. กราบถวายบังคมจุมพ่อประจุมใบในไตรราชคือพระพุทธรัตนมวยพระธรรมรัตนมวยนั่งพระสังฆรัตนมวยโดยสิกรีกรุปในสิกรีเชียร์ทลาดอกปองปองบำเพ็ญละโลกพร้อมตั้งขยมประกาศนาโสมอนุโมตเนียนบนกุศลทั้งหลายได้เกิดมาจากกรุบกรุบริอังได้มีตึกเจ้าสถิตเชียร์ทลาบานนั่งกำปองแจงจากเกลียบี ดังใบโจรมาปปเชียประสามเตียกรองพระพุทธศาสนานี้กรองโกบำนองปองปรัชนาดับใบศึกษาเรียนสอดปฏิบัติในประทวาพระวินัยระบบประดามียนพระพิชิปรมกรุณิยังมัจยานเตียโสมเกณฑ์ปอได้เกิดมาจากกรบกรบพระองค์นั่งจำรานปอได้ยึดโยมพุทธบาสัตตังอักรบกรบรูปได้เมียนตึกจัสเทียเชียร์ทลาบานนั่งกำปองสดับนาการอันปตรายบิดาคนี้ ได้สัตว์นกนองวัวสบัวมีสังกัดดังเก่าขันดังเก่าริจิตนีพนมเปิงดังใบจึกเกินเจียปยอยขนมปลาจับบานอภิเษกในกระโดดตุกเจ้าอาณาคตพองได้ยามยานที่สมชมรันพอตอดาลอาญาทอแดนใดจังอ่ะกรบลำดับถนัดเดินขนมประริชเชนจักกามเจียแต่งแต่มีตุกเจ้าเสถียรเชียร์ทลาบานดังกำปองกากาเพียเมตพูมกามเจีย ประเกณฑ์ตุกันมาจากจวนเตยเหยียดโยมปฎบาสัตตังอ้อครุปรูขนองกิจกาบุญเป็นบุญกุศลในพร้อมได้ในเหยียดโยมเกิดมาจากตึงอ้อเนียยังหนึ่งบรรตออ่านเอาประสตานอภิดาพีตีหกสับรามตมปัวหกสับบุญบรรตอเตียดดำไป เจียเกินเจียประยอยขนมปลาจับบานอภิเษกได้กบปงเตประพฤตเตอร์นั่งนั่งเหยียดโยมปวดบาสัตว์ต่างอ้อกรุบรูปได้เจียนะตรอตรองปฏิบัติเดาประทวาประพินัยระบบประดามียนประเพียจิปรมกรุณิยังได้ปองแต่งแต่กระนำลึก ดาเตือนกระลึกได้ยึงแต่งอักเนียเจียปวดบาสัตกรุบครูก็โดยเจียเกินมาจากกรุบเปรียงออสกอลัมปีจีบัดได้ยงกบงรุ่นนู้นนั่งกึ่งกบงรุ่นนู้นสอบไงนึงให้โดยจีเนียโยมขันสนับนึงประทอนึงปรมไปไงกันลองหมอกเฮยนั่งกึ่งยึงมันบานอัน ได้เกิดมาจากหยิบโยมปวดบาสัตนั่งนั่งต่อไปอย่างนาก็ได้หยิบโยมก็มีนปทวจิตรานั่งได้บานสดับบานศึกษาอบรมตูดเมียนอมชีวิตนะอมปีชีวิตระบายยังให้เรื่องราวขนมโลกนั้นไปอย่างนั่งเองนั่งคือมันมีนอีพลัดปัดโดอินโนตี นั่งเรื่องชีวิตปัดคือวินาทีชีวิตปัดจังนะมันมีไอ้ได้ยังตกแก่ไปจะอย่างนี้ตัวจะอย่างนุ๊กนะจิตกาตัดเตยเซ็งเซ็งคืออ่ะนั่งแกเอาแต่กรุบยางขนมโลกนี้ขนมชีวิตนี้คืออย่างหึงเองนั่งสิกได้ซอกนั่งโนกงโนตรองยึงสบายจัดนั่ง รถโนตีนาก็ละอ้อได้เบิดเจ็ดเจ็ดกึดเฮ้ยเรื่องละอ้อดอยปัญญาเคร่งเรื่องละอ้อดอยปัญญาจึงชีวิตนั้นคือปิดนั้นหยดโยมปวดบาสัตเกินมาจ้า
rương chỉ vật nó cứ bất giảm nâng nâng ạc miên ấy để hào tham mình bất thế sọc tục dạng na nâu tì na cơ đòi nâng cứ ạ sai để dân chết sợ bài chất nâng ạ dân chết sợ bài chất dân rì rì cơ nồng chất anh ấy chỉ xích đầy sọc rồi bà dân nâng ạ tốt bây nâu tì na có là ọ đấy rôm nâu cơ lại na có là ọ đấy nâu cơ nông đồng bòn phân nông bây phân nông cọm thông mò nâng có là ọ nhiệt nhôm khênh mình đô đầy rôm nâu cơ nông bây mình đô đầy rôm nâu cơ nông bây Amazon ấy chẳng khi mình đầy khơi rộp bọc đầy tầm nớp nâng rộp bọc đầy nhiệt nhôm bột bà sát dưng rôm nông tì krong nâng khơi dạng ní sập bô sập ba dạng ní dưng cực thà dưng miên rộp bọc cục sọp bẹp dáng cứ về chia sập bài chất rìa khi nông chất rộp bọc luôn hai bàn tay mình đô đầy rôm nâu khi nông bây nâng có khi sập bài chất đòi khi rốt đòi sập hiệu vẹt bứt rộp bọc khi nè rì rì cái nòng crom cua sa rồi bắc khi nó cái nòng đầm ban prey phnom tàu bay bay phải chơi chim mượn chơi ấy do mau chỉnh chấm chỉ vật chàng là cái đói clutter miên sẩm liệp bổm pè ấy cái đói bay sẩn lật chơi do mà bật mà băng riêng cai này cái đói có khi miên dịch đây sốc nồi cái nòng thì nổ là ngày miên dịch đây sốc nồi cái nòng chỉ vật rồi bắc khi để nấu cái nòng thì nổ bỏ cái này rốt nó không tin nó cái này sợ bái chất nóng tin nó nâng à mình mẹn khá là dân rốt nó nóng tin không dân sợ bố sợ bái bắn đấy hết nâu tài cát tốc nè nâu tài sao mong cái nóng chất dạng đi sao mong cái nóng chất dạng nó nâng dân tao sợ là vì chỉ vật bất ná chỉ vật bất cứ rốt nó khá lành ná cả đòi nâu tì ná cả đòi ôi tài là ơ ôi tài bật sơ ôi thì chất rì rì sợ bài và cóp đòi bảnh nhá khuyên rương là ó đòi bảnh nhá rương khá nông chỉ vật nâng cứ và cóp đòi bảnh nhá nâng nâng cái chìa hẹt chìa bạch trái nâng nhiệt nhôm bột bà sản nâng ôi dưng chết cực dưng chết bị chá na chết riêp chom chỉ vật nâng ôi bà sơ nâng chết riêp chom chỉ vật nâng ôi bà bây chết đá tươn khuôn an ôi với xóm sọp đôi chỉ nhiệt nhôm rô nâu khá nông vọt sầm vua mi dân chăng chê rô nâu bà cóp đòi thoa anh chăng miên chất thoa tử quanh tử mọc chê à thiết sài khnia chê ọt ọn ọt khnia nâng ngày cứ viên nôm sẽ cái đấy sọc lợt ni dân thua khó tư kê ọt ọn ở dân tâu lợt rồi kê thua khó tư dân ọt ọn ở kê vinh tư nâng hay dân còn thua khóc tại đây dân cài phai với tớ đầm bay sẽ đây sốc bất khả nông chỉ vật nâng đôi chỉ cần mà cha rôn nâu khả nông than ạp hiếp dạng nâng tớ tua dốc nó cả bất dạng nâng từng vơ thua dạng nâng anh nâng chỉ sẽ đây sốc rồi bác cần mà cha đầy bác cóp đòi bánh nhá khương rương là ó đòi bánh bánh nhá nâng rương là ó đòi bánh bạn nhà nâng sâm khan nâng nhiệt nhôm bột bà sản sợi cả đời ở đây dân cất đời bạn nhà cứ xích ở đây sóc về nâu khăn nồng chỉ vất bứt xích ở đây sóc cứ về nâu khăn nồng khô cả ba rồi bà dân về khăn nồng đun chất rồi bà dân ở đây dân khơi xích ở đây bứt đôi chìa rương dân khơi cái tuột tan khoe cầm nứt khnía kê mình trâu khnía kê mình ai cập hiệp khnía dưng đăng thà nuốt chừa rương bứt mình đăng thà trâu đọt sai rồi biết mấy bờ kê chua khnía đòi ác của sol nên đòi kê lên mà tiêm tia dạng ní kê lên mà tiêm tia dạng nút anh nói dưng đăng bị cả bật dạng nâng chân tới nhiệt nhôm miên tục tuột y rương kê chua khnía rương kê tuột tên khnía ấy nó nhiệt nhôm miên tục chư chạp y rương để cái tòa tên để cái khoen cũng nứt khí ấy ớt nè chân ở đây để dân miên sầm nang miên pop viết na đó là ớ cứ dân miên sầm nang miên pop đó là ớ cứ dân ban chuốc nâng Phật Thọ nè dân ban khơi Phật Thọ bất nồng chỉ bất nè
bạn dồn chúc bác có đồng và thoa nâng hãy để thua ai chỉ bất rồi bác dừng nó cứ miền dịch đầy sọc nè những nhiệt nhôm bột bà sát cơn mà chạy thì nâng dừng sắp bài chất dừng riêng riêng cơn ông hạ rật tay rồi bác luôn chẳng anh nâng chia dịch đầy sọc rồi bác nhiệt nhôm cơn mà chạy nâng chứng dừng sắp bài chất dừng riêng riêng cơn ông hạ rật tay rồi bác luôn nâng cơn ông từng vơ là o rồi bác luôn nâng cứ chia dịch đầy sọc để chỉ vật rồi bác dừng tay để bác bất tử nâng nhưng nhiệt nhôm tôi bay quay cả đời cứ về sắp tới rương bất tận nó chỉ vật nè ắt miên rương ấy để hào tham ăn bất tê cái thằng nạc miên sầm nàng lõ nạc miên sầm nàng lõ bởi dân chồng ban sầm nàng lõ cứ trâu sang lõ ôi chỉ hết xong bay miên prạch chân chân hơi có mần men sắp tê chia sầm nàng lõ tâu nụ tê vì ai cực nặng đòi xa prắc rứ có prắc nồng lâu mần lọ nâng chứng ạ nhiệt nhôm trói chám công công khơi ta kê miên kê ba nâng hay chìa ca lọ và bấy chuôn ta kê pra rương nâng về khó nâng rương nâng về mần trâm trâu pra nồng lâu khó đi chìa chùm nuôi chuôn đô lâu khó nâng chùm nuôi chuôn đô kháng lâu khó nên mình men chia sầm nang là o nè miết bạc nó có bị ai cướp nặng đời chỉ vật bị ai phá nhà ha đời chỉ vật nó có tha bạn nè mà nó slap đòi xa miết bạc nó chết hơn mình men tịch tệ nè mình men tịch tệ slap đòi xa tệ rương miết bạc nữa cứ chết hơn nè thôi chỉ vật đồng bay chỉ vật nó cứ slap chán mình men tịch để chẳng nhiệt nhôm bột ba sát cần mình chán dừng đăng hay dừng dồi dừng trâu để prom chặt dừng nó ngồi bàn ó trong bàn sầm nang ó trâu để thua là ó chỉ hẹp nâng nâng sầm nang ó hay prak nom ôi mình nụ dừng khoal tăng pi mình toàn bàn nâng miệt prak nâng rồi hốt đòi bàn hơi nâu tè nom ôi khoal cái nòng rương xìm xìm khlát trâu slap, khlát trâu chọc cục, khlát chlốc nia, khlát chư chạp, krom kriya, plau chạch đôi chân nè chết đà hợp. Nâng hẹt tê mía hẹt tê prak nâng ạ. Nâng hẹt tê mía prak nâng ạ. Nâng cứ chlốc nia, tuộc tênh, kriya slap đôi mía đôi prak. Nâng chả nâng nhìn nhu. Khoai khoai cực sọp bẹp giang tầng o nâng chân ở quay tầng o để dân ban kết dân ban sắc xa dân ban riêng ban ọp rôm chỉ vết nâng cứ miệt rạc tầng o nâng mình bên thả o cha y nà na nó tí còn thả dân chết mò chặt chén nồng lâu là o nâng cứ dân chết sọc nóng lâu là o, dân chết ngọp đó. Chết ngọp cực bẹp giang ngay đi ban bản nít, ngay lúc ban bản nội nó thật tam thoa mặt đá, cái nóng chỉ vật chăng tất dân mình tự khoai khoai ý thế thổ bay ban tích ban cho nó dân nó thể sợ bài bố thả rương nó chỉ rương vật giang nè ạc miên tự bộ bạc ý khoai khoai ý cho nó thì dân chết ắt trọng, dân chết ắt mọt, dân chết su trọng, cực bạc dạng, nâng thơ bán sẽ kể sọc. Nạc khá lạc nâng cứ đầm bay miết, đầm bay prắc, đầm bay giọt sạc ẩm nái, ít thơm bựa cọc của bạn đây. Nâng ạ. Vậy để bà ông bán xâm đài mà bà bút bà rông mà cừu này dân bà ông trông sơ sơ chùm bốt bộ cớ đấy để miên cun là thua. Bộ cơ để miễn thoa cái nồng luôn thoa chỉ sắp và rót thoa sẵn đọc và nấy đó mình đốt xa tiền lại hay bởi dân ơi từ tầm rơi tam chất rồi bắt bộ cơ đi tầm rơi tam chất bộ cơ nó cứ bà có chỉ dân mình bàn sọc tí nhiệt nhôm khánh ấy ở quay tưởng ơn để dân tầm rơi tam chất kê tam chất ai nó rô xích đây sốc luôn ai mình khánh chân dân bình hôi từ tam sập hiêu quẹt bất dân khơi ngầm bí sắp hiệu quẹt bất cái tham mà nụ chát lát cứ mà nụ chết đó
mình nuôi trẻ đọc luôn ấy nên ở miền sất sẽ lại thiệt mình nuôi chát nó cứ mình nuôi để chết thơ luôn ấy nên ở miền sất sẽ lại thiệt mình tự huông hay mình tự bật căn khăn bề mình thì cứ dân đầu thơ chết rồi bao dân ở bị tổn lìa thơ luôn ấy nên ở tổn lìa cái nòng lâu là anh nói để mình nuôi chát mình còn còn không khăn luôn ăn ở nấu nồng cốc hay lòng ba khoai khoai bà rong lấy bà rong cá rương đi rương luôn nó rồi sẽ đây sọc mình khơi thế nhiệt nhóm score lấy chạy đọc lên luôn ăn để ở thế nè miền đây thà rương rau còn nồng lốp ní về miền giang nâng hai về bất chỉnh chăng vì dạng nâng hay dân tự do ở rương kê dân do mà đắc cái nồng khuôn ảnh do mà kích được khuôn ảnh ní hơi để họ thay dân cầm bóng để đắc cúc khuôn ảnh đang rương khuôn ảnh đó sai mình bán xích đây sọc phong ấy tụ đó sai ở bình nạ khuôn ảnh đang rộng tục lòng ba cực bạc dạng hay dân chọn tụ đó sai ở bình nạ ốc bỏ má đôi mà nuốt để cầm bóng thì luôn tức nàng hay cho mình nốt đại cổng phong long tức nó từ chui là na ba mà luôn ai về long tức đại nổ chân à vì anh lên để luôn dương nó à ruồi bị tức năng sân lăng lực cầu sân nàng à miên cổng lăng cục quá là nó dương đo lên luôn ai nghe về đại dương miên cổng lăng cục quá à nó dương nhân sân sài này phiếp con ông cá chui mình nốt đại cổng phong long tức vậy nàng à ní chia hát chia bạch trái để dân đấu đấng anh nói ta đọc lên chỉ vất luôn án ói miến sất sẽ đại thiếp còn ói với chọn khung khăn cái nòng cái lệ toàn là hà năng là thị năng nhiệt nhôm chả cứ nhiệt nhôm cần mà trái thôi là việc ní nâng bậc luôn án chui luôn án bán hay đơn thì chui biển nạ chân bản thân nòng rương nòng lốp nó bị miền trở mình khoát tê mình nốt để cỏ lòng ba nàng à chán na mình nốt đại cọ làm bạc nó chán na lột đi mình cướp quan sầm ráp mình nốt lột đi việc thắt cọ mà mắt tàu bay ơi miếng bọc bắn nông sumeru còn nâu đại cọ chăng tàu bay ơi pan đây nó mình nốt cướp quan nó nâu đại cọ chăng nàng nâu đại cọ mình cướp quan thế này cái sự đại bát na rồi bọc mình nốt nàng tộc bay oi pan day nên tầm mua lúc nãy anh tự do pan day nó mơ khó trơn nó pan day nó có nô tê mình cướp còn nô tê chọn ban hay chọn ban tiền nó rồi hốt đòi ở chỉ vứt toàn chỗ nào một chút chỗ nào một chút đòi xịt đấy slap tử là nó bạn chọn từng nào rồi tật thi toàn là ha rồi bắt sát lô cái nhiệt nhôm khơi chẳng chứ bạn dừng chát dừng đo lên từ nãy cái chọn bàn ý ở cái từ nông từ nãy sông khan dừng bàn ở prom luôn anh ở từ chiều mình đúc là o mình đúc nhất phải giỏi luôn anh nâng nặng đặt tay để chiều nhiệt nhôm bàn xịt đây sọc nhiệt nhôm thua xịt đây là o với non xịt đây sọc dạng này dừng từ tu miên từ đâm nhớ ở cô này trao còn môi ý chết thua xịt đây là o đời mất đời phép rồi bao dương đời cả là gian rồi bao dương ở không thưa là ở sang dịch đây là ở nên hơi đời dương ai chui mà đôi chỉ nhiệt nhôm để ruồi bị phong chọc phong rồi muối ruồi bị tức lịch chấm non ai nó hơi dương sôi sòng đời mà nuốt phong tặng lại cướp ba chàng nên cái nhiệt nhôm của bà sa công tử tuột nâng kỳ trả bởi dân tuột cho nên sẽ đây sốc rồi bao dân bà có chứ mình bán sốc thì dân tuột hay cùng nít rồi bao kê vì mình đôi cùng nít rồi bao dân chạy ra da mi rồi giết kê có vì mình đôi chạy ra da mi rồi giết rồi bao dân dân cứ tập bị tuột rồi biết ní cứ rồi sẽ đây sốc rồi bán nó hào thầy dân không luôn ảnh hào thầy dân riêng răng chỉ vất luôn ảnh mình ôi luôn ảnh nâng miên sất sẽ lại kiếp to thì xó do rương kê nó một đặng nồng khuôn bị tràn trồn về tóc bị màu máu bị khăng bị bạc chất ấy chẳng tử
bởi vậy bị tuột cái nòng lốp nâng rồi sẽ cái đói cái tuột này xong bây tại cái thưa là o cái tuột nâng thưa là o chiến luôn anh tuột cái mỏng cái miên mục miên mọt chẳng chiến luôn anh tuột tiền cái miên lui miên cạnh chẳng tuột tiền nâng hay xong bây tại cái cro chiến luôn anh có nó tuột tiền nâng cái cro chiến dân nó có nó tuột tiền nâng cái tóc da cái lồng bạc lồng bấn có tuột đấy tuột mình xong bây cái miên thần nặng sơ dưng nâng cái miên tróc sơ bạc sơ dưng có tuột đấy chẳng mà nó tuột ra hồn nâng chẳng mà nó dưng mà tuột ra hồn đòi xa cái lệ nâng về mà riêng ràng chẳng nâng đòi xa ấy đòi xích đây priếp thiết đòi ca bảo năng bảo chế rộng bọc mình đúng hẹt đôi chân này rõ xích đây sốc mình khênh thế rõ sẽ cái đấy đồng bay lút lọc luôn ai đồng bay sẽ cái đấy ngọt luôn ai nâng rõ mình khởi lại nó cho không khen nó tờ vun vun dạng nâng chân dân trâu kịch thả ở quấy để dân thua ban cầm đất ná dân ban prang prang đòi cầm đất ná dân thua cầm đất nâng tư nâng dân rì rì cái nồng tùng vơ ó cái nồng sẽ cái đấy là ó chỉ hết bạch trái rồi bạch dân nâng ấy để chỉ cách ca để dân trầu thơ đôi chỉ mà nụ dân chăng con ông bật thơ mà vậy vậy để trâu sắc xa riêng sốt trâu sắc xa riêng sốt ở rôm phàu cái phàu việt cha phàu chặt cái sự chờ rất vì chơi sự chờ rất mà nó sự chờ rất chân quay để trâu ở rôm nó cứ cha bị tung pram và môi chân nam là anh tốt cái hợp rộng bắn tới khmer để bị sạch đập bản mà tha tâm pram và môi chân nam thì tốt bay bì chân nam cả đói mà chân nam cả đói ôi tôi bị sạch đập bản vì dô bản dương và dô bị tăng vì khmer nâng tự chân hợp rộng vì rõ hô tùm rộng là bởi chôn nâu xả la riêng miên kru kê y mong kru sọp ý nâng dương hợp rộng bị tối tự ôi bị chân nam bị khmer tự nàng ở bên che tới đó vì ông rom buôn đó mà phải chăn tới với khay thì chỉ mình nốt để prá cả bà nó nghe ông ta quay thật thò mà quay dùng một quay nó cứ sầm ráp sắc xa liền sót còn ông chỉ vật đại sắc xa liền sót tới chọp sọp cướp anh nó quay thật thò mà quay đấy phải cho mà quay vậy chứ quay cần đá vẫn cần đá quay để trâu prang prang không prang prang rọc xì nè không prang prang và có cả nghĩa đầm bay chỉ chống chỉ vật nâng tự nè cái dân trâu ban che coi chụp ban chứ các bạn mình nuôi dân quê mình chụp bộ mình chụp bò chân không prang prang rọc trọp nâng mình mẹ đầm bay lục luôn ý tí rọc đầm bay ấy đầm bay nhì xuôi nâng đọc sai và nhà ha đại dân miên thuần thiên cướp shop tư con ông ca để dưỡng bò để chạc phơ tiên chúng bố mà nô kê kro lòng bác thu rô cốt phơ cột xoay xem xem bàn nâng hay mà nô để mà miên trót có thua ban đấy tờ ôi thầy cây vi cha chất là ó cứ vi là ó hay nâng bôn cột xoay rô mà ó tờ hay bàn tế còn nình dây chúng bố bụt có để miên trót xâm bát bụt có để miên trót xâm bát con ông ca bò để chạc tiên co sang quát ả ram khuyên qua bà thò rồi bà chết luôn ai ấy lắm anh nói là chia hết chia bà trái để dựng thuốc bốn thuốc của sò nâng có sang bà Phật Tát Sa-na ti tăng sạc rạc bồ chia anh nói chia sẻ đây sốc nồng chỉ vất vất nồng chỉ vất vất rồi bà mình nổi dần anh nói chia hết chia bà trái nhiệt nhôm bột bà sát cần bà chạy đại bà châm mà quay quay để bà chồng cõi cứ quay trong cõi dương mình đăng thật chỉnh nát chăng du học sập play thì mình đăng thật đâu mà có ý tế cao bị không sắp bật thoa không riêng bật thoa ở bàn chân pro thà quay nó mình đăng thật đâu từ bản năng bị chèn ý tế tế cho đời du học sập thì mẹ từ trong ban ẩm nai do sắp biết prạ do mà thưa say tế tế quay nó cứ quay ngày chế chích lịch tỏ hời mặt cho rễ cổng bông tới tổng bia xí rồi tỏ hời chân trâu phất trâu phay trâu triêm sập biên à ha bê để thơ đồng nào tôi tam plau ngay tôi tam plau tức tôi tam sổ mót ấy nâng
rứa mới từ tam pray ngay đây sài gòn nó dân trâu tiêm sẽ là ha mà men từ ta luôn tập tiê đi là chẳng sẽ biếng là ha rồi bao mà nô lô dân nó cứ miên tiền là ngày miên sơn là ngày miên sợ mà thịt bài nhá nó chia hết nó chia ha sầm rát từ hàng mục để thua đồng nào tôi đòi trai mà khang tôi tiết chia hết chia phải trái để nhiệt nhôm bột bà sát cơ mà trái trâu thể che ở trong che tu miên che đa tương che cơ nằm lơ cơ đồng chỉ vật rồi bạc luôn nâng nó chia hết chia phải trái để dùng trâu răng nâng ngày trâu răng từ không tỏ su cơ đồng chỉ vật nâng nó chia hết chia phải trái để nhiệt nhôm bột bà sát dùng cục ruột trâu thể riệp tròn chỉ vật hỏi về tập tam cái xe chỉ vật tư bạn tên mà nội là o cái o prom tăng bị khmer tư nâng mà nội là o cái o prom tăng bị ảnh dụ đừng cái đây nâng cứ cái o prom tử chết sạch đạp khó trâu skol khó trâu nâng cứ cái o prom mà đong tích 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 tử nâng rồi hốt tự đoàn lơ tới vì nghe sâu lắm chẳng nâng chỉ hết chỉ bạch trai nâng chương nhiệt nhôm bột bà sát nâng cua đọc lên chỉ vứt luôn anh còn oi việt tan tăng bê còn oi smok smanh bê còn oi tuộc nâng kê bê nâng bó tha chỉ vứt mà nô dân vì rõ tại trâu khía vì mình ai tớ rồi thế còn rõ chương bàn oi bậc cát chỉ miên chụp bắp nâng anh nâng mó bị tuộc tên vì mình si chụp quạc khía nâng bàn miên bạc vì này nâng miên chụp bạc miên bạc vì này nâng đồng bay ơi và song cột và ong nó ai gặp hiệp khnhiệt thua ấy ở về miền buôn miền khnát ở về trấp trở là ra vì nấy nó cứ chở bạc nó ấy hay mà nô lộc nó cứ miền chở bạc là chở bạc chè mò ơi mà nô là o chè đôi chỉ miền chó mò bị miền chó mà miền chở bạc là thành nạn nâng lui kê hay bập plon kê sầm lạc kê tiếp miên tô cầm rật na nâng miên chập bạp kê chỉ chen chập bạp mò chẳng nâng quay kê oi miên mục rộp bùa giang na giang na cái sắt thì miên chập bạp thua ba kê bạch bạch nâng cứ sắt thì miên chập bạp cái nết nâng chân bàn cái hào theo sông bay để cộ ma nâng có miên sắt rồi bắt cộ ma đây cái họ ta tì bia sách cổ ma nó cái chén chấp bắp mà nụ cát mỏ trâu miên sách rốt riêng miên chỉ vật nó cổ ma cứ hình chẳng chân chân trâu ca bìa khmên ở về miên sách nâng rốt nơ ở về miên sức đầy sốc còn thua ba phâu cai phâu chất rồi bắt nì ấy khmên ở miên sách đầm bay sách xa riêng sốt nó ngay dân đòi quay riêng sốt dân chúng rung ở con trao nước đâu thì tôi riêng từ ở che đăng năng tử dân trâu ôp rôm thôi mấy ở con nước riêng ở che ở đăng ở yul nước sắt sắt chỉ vật rồi bắt mình nước rồi nỡ cứ miên sắt chẳng sắt sầm ra chốt việt sa rồi bắt luôn năng chân cộ ma tiền lai tầm buông pe để miên chấm nét chế đăng miên chấm điên khuôn anh vật và con thấy chưa rớt tử khuôn anh trâu thôi cả nghĩa ấy bình chặt ấy ở ta chia cá nghĩa vía prajat to chấm nuôi chuyên đô rọp roi rọp sen rọp mơn chấm nuôi nhà nó và đây chấm nuôi na đây vì mình miên tuột pay năng dân phật đo oi sạch sạch phiệp oi thôi tử nàng chẳng khi đấy cô má miên sắt sợi dây phiếc cái đồng chỉ vật robot luôn chẳng nhiệt nhôm bột bà xả cần chạy nó cứ away thằng o cột ruột đôi cần mà chạy có miên sắt cần mà chạy cột bọ ong nó miên sắt tập bắn ba đồng bay chỉnh trong chỉ vật mau sầm ráp luôn ai nhiệt nhôm có miên sắt cái đồng ca bọc co chi vật cam chỉnh trong chỉ vật y chẳng miền sạch ruột nâu chẳng hay sạch nâng ruột nâu nâng mạnh mẽ thả xâm rạp ta ti tăng cái này đi tế nâu ti tăng tu tơ tăng bị phốp lộ bị phốp đợt tây tiệt đôi vì chia xa hả lâu nâng cái sao chưa phốp đợt tây cái bạc thân ai chồng dột mà nô tơ nâu than bạch chan than bạc ân nì nà cái tiết tiết nó nâng bánh tế tơm ruột tế than tổng ọt nô
mình đâu mình ai tự rốt nơi nâng bàn thế bảo thầm mình đâu rốt nơi bàn để phố phèn đầy ni mùi cốt cả vì phố phèn đầy nâng mình đâu mình ai tự tự nó phố đặt tầy bàn thế nâng hãy phố đặt tầy có miên mình đâu kì rốt nơi đai nâng mình mẹn ọt miên mình đâu tế phố đặt tầy cứ phố xem xem miên ọt rắc thuyếp ý nâng cứ kì rốt nơi đai bàn thế kì mình ai bà cóp chỉ vừa cam cái đồng ca chụp nuôi chui đôi đôi mà nuôi riêng tê cái miên thoa miên vị này cái trong trâu lo nè cái cát máu cái miên sầu pram mình sầm lấp sát mình biết biên sát mình nuôi mình plon mình cập kê và quanh hay ắt che chân nén chi ni là na tê cái cát máu bao cọp đầy thoa nè cọp đầy thoa trong trâu cái đồng chỉ vật năng năng nó chia hết chia bảy trái để nhiệt nhôm bột bà sát dương nâng đầu thân chân tới dương sầu bài chết ở nâng dương đọc lên chỉ vật dương ôi miên xích đây sóc á dương thưa chỉ vật dương ôi chết sẵn lạc cái nông lột nên tự đôi bà sống chân lúc miên tàu phơ rương là vô bài ý tàu chẳng nên bụt con đi tàu sọ bụt con nó mình chôi chất bụt con đi mình chôi chất bụt con nó cứ bà sống lúc mình tê nạc bố nó cứ đạch hạt đạch hát cứ mình chơi rôm chỉ mỗi bắt buộc sầm pon ấy thế lục đạch là lẽ lục miền tiền miền sơn miền samati bản nhà rồi bản lục cứ càng như rồi bản lục cứ lục phơi rồi thay cứ sơn samati bản nhà lục ao prong cai vị cha chắc rồi bản lục là ao và bảy lục và sai để mệt ta prong bị hiền thua chụp bọc sọt sạt từng ao là na chồng phơi thông cả phơi na chồng phơi tôi cả phơi cro miền ấy chỉ rước rồi bản sạt nó là mình men rương và xong đồng bay từ triệt trai ca nghe rồi bắt bắt thụ chọn nó tí nâng rồi ý bảo sầm đáng hay bắt thụ chọn cứ chia vấn nạn để thọc tiếp vấn nạn để mình ai ban ca trách đơn nghề chứ bạn bảo sầm đáng thật và xong nó chia ọt đông mập hết chia ọt đông mập hết nạ bốn chia ọt đông mập hết phép đọc phong phố đọc bà sơ chứng lúc đầu thôi chỉ vật lúc ở phong phố bà sơ hay bởi sân na lúc tôi chô đai chô chương tôi sọp nó nè sọp nó thế nhưng lúc tôi chỉ hân là phép chỉ phép là thọc tiếp phép là tụi tài rồi phép tổng ổn nữa cho là chân nền kia chẳng nâng ở nước đây nhiệt nhôm bột bà sơ chứng dô lơ dô lòng bì bà xong dạng nâng tân bà xong dạng nâng nâng hay lúc rồi thay ruột ở xa nhiệt nhôm thì ta nâng ruột và chai buôn nế tăng bì chê và rạc chai bân bát bạc chai xê nạ bạc chai xê nạ xa nạ bạc chai kì liên nạ phê xích chạp bạc chai dây bì thân nam bằng câu dây bì kê lê đê kê lê cho con dây ổng bì chẳng hạn bân là ba rư môi dây ổng bì xâm liệu bằng phép nó cứ ở sai rồi bao nhiệt nhồm bột bà sát chỉ nạc bồ chìa thầy ta nâng chỉ nạc đại ô bà thòm lộc thầy ta nâng chẳng lúc đầu à thiết sai đầu ăn ục ruốc nâng thàn đạn đá có đói có chìa sợ thiê rồi bao nhiệt nhồm bột bà sát chỉ nạc đấy ở ốp và thom chỉ nét để cầm phía chỉ nét để cầm trô nên người nữ sạch đây là ổ nâng chứ nhịt nhôm cực mời hay bê về lia mẹn rong chàm dân tí hay bê về lia chết tới cả long tư một ngày hay một ngày tiết một khai tiết một chnam tiết à lâu dân cho mơ bì bòn mà phầy mùi sạc có lột nâng hay lâu chiêng bẹt cả đào khai mùi bạc à dân cực mới nâu ta bẹt cần đào mình đòi bẹt cần đào thì đách khai mùi tiết á lươn na dân thua sạch đây là o bàn ở vầy khá dân sẵn xong sạch đây là o bàn ấy khá dân miên mệt ta prong vì hiê thọ bàn ý hơi rừng nâu mệt ta cả rà nà mà thì tao bê khá bàn sẽ ý khá rồi mùi dân nâu ta chuộc khá bị chanam tư nâu ta tuộc tên khoan cầm nứt khá nha chanam nâng nâu ta tuộc tên khoan cầm nứt khá nha mình chê xa lãnh mình chê hạ nát á xô khá nha dân nâu ta chuộc khá nha chân chê riêng rồi hốt rồi mùi bệnh nâng chân cứ thay nhiệt nhôm bột bà sát tầng o trâu ta đăng thả chỉ vật nâng trâu ta miên ca thi sai thơ bàn sạch đầy sọc hay chỉ vật mần mẹn à mặt tạc tế nhiệt nhôm tăng hạt thma แต่หยิบโยมปิภพโลกหนึ่งต้องอ้อนั่งขมิ้นนาอามาตะเต้
nàng đôi chỉ dừng do tham một chiếc bàn mà nôn chăng á tham đứng còn tại ấy còn tại bắt nơi ca chữ cha bàn nọ ấy sầm ráp tại bàn thoi nơi túc với tận nia rồi bắt sát bàn nọ ấy bàn tay mình men à mà tắt đi nhóm đầu cha nó tham chữ cơ bàn buồn mục đặt sai ý nó còn là bàn thoi nơi ca chữ cha chọc cha bàn nọ ấy bàn tay oi đách cứ mình đặt tí nè mình ai thôi ở chỉ vật năng ai mà tạc bàn thì đại dương vốn giang ní hay dương à thiên sai ô chỉ vật tập bàn này bây giờ mình không thôi là o mình sang xích đây là o mình prang phi diêm thế cho cái chỉ vật năng chẳng nhiệt nhôm bột ba sát cân mà cha đâu thì chọn cha đâu thì sắc xa riêng so thấy cùng ót sừng không năng chỉ vật cứ đánh khát bờ miết ốp sắt na trâu thì to su na rồi thằng ốp sắt nó cái chìa mê riêng đồng bay sầm rạp chi diêm rồi bạc dương nhiệt nhôm khinh bọc bột tỷ và ăn miết ốp sắt rồi mui chân nam để cầm bông để cuồng phứ nó tục cả rạc kia thì ra nè ọt à ha rồi mui chân nam nhiệt nhôm nè scan scom bay nữa bay nữa bị chuyên trôi ăn ấy nó cứ spot ở hai đầm bay rọc và thoa màu sầm đen chạy chuồn đại nhiệt nhôm cần mà chặt cột và ăn nâng nâng to số nhiệt nhôm ôp sắt nâng để thưa ở bằng phi diêm để bằng ban sầm rác mặt thoa bằng phi diêm rồi hốt để bằng ban sầm rác mặt thoa bạn trách đăng chìa bệ a ra dạ bục con đọc là sơ lờ lô mùi bằng cứ bà sa ma sa mput thì dân bà sa ma nạc cổ đọc nâng hay bà ông khơi bị đầm lái đi bà thói nhân nhôm cần mời bà ông khơi bị đầm lái đó vì xe thì xa những chuyện trọc sầm bát chuyện dốt sắc ẩm nái tự tiết đó bà thói nó khăn khai chuyện bà ân chuyện bà prông chuyện bà bốc tê bà đá đọc tây thì hóa chá anh chẳng bà thói bà thói nó ai rồi đọc sát lốt nó ngồi rút phốt ẩm bí vọt đá nâng bà nâng do sát âm nát mình ai rồng đọc sát lột nó ngồi rùi chạc nó không hoạt đá nó bán do sát âm nát nó cứ thua ôi mà đốt sát nó lít lông cho tụi mình rồi ý thiệt lột luôn toàn là ha tật thị rồi bọt sát lột vì cho cái nông ở đánh trọc xâm bát ở đánh liếp xa ra ý năng kể từ do kê chmô ý vì cho nó ta vôn vôn là năng sát rồi bọt mình tiếng rồi bọt chìa sập bân là bóc chìa nì mất mình miền ấy tế mình miền ý ọc cha trong lúc khinh bà thoa bà ông xùm đáng anh ấy chăm tục khăn anh ta à quay quay trong lúc mình tiếng chìa tốt chìa anh ta mình mến chìa rộng bác sát bộ con tùa nà mùi tế cát láng hơi rồi lất tờ vệnh cát láng hơi rồi lất tờ vệnh nó ngài nhìn ý chìa cảm ơn sách đây kìa ta thằng ngày đi hơi với cả lo bắt tử thằng ngày sẽ cát láng hơi cả lo bắt tử sốc tục nâng mà nó sát lược nâng vô vô ta rừng nâng chân dân sở bài chết rí rí khá nông bạc thoa dân khơi bạc thoa mình tiêm chết tốt ảnh ta ô khá nông sát lược nâng khá miên y tiêm toát mình miên y chìa ảm tạc xong bây thì chỉ bất khuôn ai nâng có mình mèn chìa ảm tạc mình mèn chìa cả thất thê cùng vòng này chân phi diêm nhật nhộn phi diêm thua lọ bà ông khơi thoa sạch chạy thoa bất khá nông lược này hơi bàn bà sa ma sam bất bà mạc rô này dân bà ông sốc chất lầm bát nấu lâu cài nhịp nhộn bà ông nưới lâu chất đầm bay tàu sầm đen và thoa đòi sát thuần lốt đòi sát thuần lốt miền này thật tổng ớt nâng tặng mình nuôi lốt dương tặng tiêu và đa tặng mía tặng prung nâng à tặng sóp sát là tây cái nông chất cổ quá là tây bà ông không tới sầm đen và thoa đầm bay pro sát nâng chậm nay p xe sắp pram chân nam nhìn nhộn mình mẹn thò mà đá thế xe sắp pram prak và xa đầm bay chồng ôi mình nuốt miên bảnh nha chồng ôi mình nuốt chlát xông bay tầm mía chìa cái lê để nóm ôi bà ông cho tôi này biến cái lê sầm mía ai tiêu bọt mía ấy nó cứ mía bụng mía tòng ó nó mò rất tình yêu bọn
hỏi bà ông bà rình biến tới công tơ xâm đáng thoa bọc đòi mà nốt sát ấy bánh đấy bà ông ạ thì ạp miên sát đáp tam bằng khóa mì anh tí nâng à chân cứ bà ông mình cứ chul cho nó ốc lại nhịp nhộ bà ông phía diêm nà bà ông mình cứ chul thì prang prang tặng giúp tặng ngay xâm đáng và thoa đòi bà bốc tiêu đa đòi mà nốt lột nâng xe sắp ram chân nam nhịp nhộ mình khai khót nươi lâu cai lâu chân đầm bay chồng ôi mà nốt miên bảnh nha ôi mà nốt khơi nó ở quay cái nồng lột bứt bứt hay bà nhà nâng cao lên đòi xa ấy nhìn nhóm sốt tạ mà dạ bà nhà chân tạ mà dạ bà nhà phiêu vinh yêu mà dạ bà nhà nâng cao lên đòi cả sạch đáp đòi cả kích tre ri bì chà rà nà đòi cả chùm ràn chì rưỡi rưỡi phiêu vinh yêu nâng mình chết đạch nâng hơi đầy bà nhà cả là đôi bà ông xâm đáng chất xâm ai nút một đốt đầy dốc chất tục đắc sạch đáp đòi dốc chất tục đắc vô thì so mình nặng sẽ cá là thưa đòi dốc chất tục đắc đòi trâm trơ dòng lâu chất cứ nóm ở miếng bánh và nhà đôi chỉ nhiệt nhóm chân sẽ đáp vào thó cơn mà chắc rốt vào ổng con trao con môi sẽ đáp vào thó cứ đáp đòi dốc chất tục đắc hơi bị chà rồi nà cứ nâng miếng bánh nhà bởi con ta mà sẽ đáp hay tức là đúng chọc tâm hay lắm tất chương rương hai cái nông chỉ vật nó miên trán nè miên ốp và sạch vứt chỉ trán mình tè rốt nồng cá phay khai là nhiệt nhộn nè ngài mình men rốt nồng cá ruột khuôn thế nè miên tróp sầm bát có rốt nồng phay khai khai tróp sầm bát nó việc bắt băng đòi xa phơn che đòi xa tức chủng non tróp sầm bát phay khai đòi xa phương chết đòi xa tức chùm nón rứ đòi xa cho lúa cho plon nâng phay khai bạc trọp nâng đòi xa ách nha rốt bọt nạc đầy miên ẩm nát rút gió ốc trọp xâm bát đòi bà rì chia y nâng phay khai giảng nâng nâng bà ông xâm đáng chứ nạc miên trọp cứ phay khai giảng nâng bàn tế bởi nhiệt nhô miên trọp cứ sật thi à mình thấy khai là nó nuôi plon nó tí này nét để miên sạch thi cứ mình thấy khai cho nuôi cho plon phơn che tức chụp non nuôi ở cuối do tơ ấy rồi mới đòi ảnh nhá ấy ấp thì sạch thi nó cứ cả chưa là cả tre đang rộp bọc bột chưa rộp bọc bột để cá rộp bọc bọc ống chưa này trước đây là bột bọc cá để cá tre đang bột bọc cá nó ngay để dùng miên sạch thi hay miên na tôi nuôi ba nhiệt nhiều là nhiệt nhôm miên bảnh nhá miên smart đây là o miên cổm nứt là o ấy là nam đôi cổm nứt dương ban tê sắp thiên nó thôi ở dương miên cổm nứt đó là o miên cổm nứt đó là sơ cái miên là nam mà nuôi sắp thiên dương ban chất là o bo để sắp phô là phong là ba dương cái miên buồn bộ con nam mà nuôi ban tê là hot to tại dương slap tới có cái miên là nam mà nuôi cho tới ban chân nè thôm nó có khai bắt ẩm nai bắt bóng vô sạc y chẳng tớ nè tôi tai nó khai kết vô ba y chẳng tớ nè cro khai lầm ba y chẳng tớ khai ọt khai liền khi này khai tầm ọt bánh tế bánh nhá cứ mình khai tế bánh nhá cứ khinh nó sẽ phía quá bất cứ nồng lâu nè cro mô bị hết vừa miền hết để nó mọi cro cứ miền tì môi ọt bón nhiệt nhộn mà đốt để ắt miên bôn, ắt ban chuẩn xóm bôn túc máu bị chết mún nà mùi, chuồn tư khuôn anh bị chết mún chìa sạch thay, chỉ nẹ miên trọp hơi người nghề kể, mời tho thạc kế chỉ mà nốt cro làm bác tọc giả, mà cháy thua tiên thua ấy thế, mà cháy thua có xo lọ, chết nâng với nó mà đá lỏi cro này nhịp nhu, cần chả, cro tốt bây không prang prang rồi si rồi biết na cả đói tặng giúp tiền ngay cả đói ban bực khoa lực nghiệp ban lực nghiệp khoa bực chậm mình miễn đi nên cro cro mùi tiết cứ chul mà chul cứt chul cu chul phơ crop hết già nó ngay chỉ kể lệ để thua ở mình đốt cro này nó ngay nhiệt nhóm bột bò sạt cơn mà chả
nâng hẹt cỏ miên tràn bập hệt ôi tây dân sắc xa ôi si chụp rớ này bút đi ca rồi bọc bọc ông thấu dân dôn biệt thả chân nâng chỉ kì lết mối để thua ôi mà nó cỏ thua ôi mà nó thao tiếp thua ôi mà nó ăn thoi thua ôi mà nó vì niếc cổ bẹp giá mô sẽ đầy chân nâng ấy sẽ đầy chân nâng cứ chìa bảo thiết này sẽ đầy bình niếc chân chìa bảo thiết này sẽ đầy bình niếc đây chỉ dân chơi bò sầm át, nấu tiết sầm bang rồi bao dân chẳng tiết nó mới tới chia sầm bọc chru còn đau, tới chia sầm bọc pin pin ngay chẳng ta, nhà một cá chia mê rốt xem xem cướp bẹp chả, đôi chỉ dân chơi sầm mai đi chơi này, chơi cái ở dân bẹ đánh cái sang băng này. Bằng mục á, xây bằng mọt bằng chú mọt nâng hào thầm mạng kê nó hay là dân chôn phép à ní à mê rôp nó bị chôn à mê rôp cách xa hào à mê rôp lâu đọc đằng hơm nó bị chôn tam chú mọt tam mọt nâng rồi xa dân ở miền là xây bằng mục nâng ẻ bằng mọt bằng chú mọt nâng ẻ chân tấm vì kết tư chìa mê rôp chlòn hay bị chọn bị mũi từ mùi nếu mà bị dùng chơi chơi những cái chuyện bật thiên để nó ở vì nước rồi bẹp dạng hao ta xích đây bỏ má rồi bao mình nuốt nên này chơi những cái chuyện cho cả bỏ má chơi liên bóc sầm át luôn này bắt con nấu kêu mình sát mình lõ chơi đốt sầm bu chơi chứ mà mấy ruột nó về nấu nồng luôn nồng ảy về nấu nồng đai nồng chương nồng ảy nồng khô nồng ao nồng ấy chứ với bậc cao chỉ bài nhà há chấm ngữ chứ không bạc vàng nâng ấy đòi xa thì chul nồng ấy ta chul hơi bình đi hay chul cà pì thuê bọ hay nâng cứ chỉ bậc thiên sẽ đầy bình đi chul nâng hay thua ở cron á chul nâng hay thua ở lồng ngông nâng chul nâng ấy chấm nhiệt nhôm bột bà sa chul sạp bạc thoa miên chết bạc thoa nè sẽ đáp trả lương chuộc nia tọt tèn nia che trả lương chuộc nia tọt tèn nia sẽ đáp trả lương để dễ đam nia sẽ đáp trả lương để dễ đam nia che trả lương để dễ đam kê nào này là cho chặt dễ đam kê chân tàu na để dễ đam kê hay sẽ đáp lương rô si tao chơi chặt tờ rừng rô si chân tự đấy với tôi tam thì sai rồi bắt sát chẳng đấy để nhiệt nhôm bột bà sát cần mà chặt đấy với chỗ nó cá xếp cốt rồi bắt sát lồ chân dân tàu tăng chặt tăng cái tăng smart đấy ở bàn là ôi bớt sợ công chơi là sao nè bây giờ sẽ đáp nạp prai chân có chỉ prai đôi nạp prai hai dương sẽ đáp nạc cầu quay bằng đất và có chỉ dương khai tôi chỉ cầu quay bằng đất mỗi ngày nào mỗi bằng khan thì pro ít thứ sau đây rồi bắt vào xong để sầm đen cái nòng bắt thoa cứ sắp tới bút đi ca rồi bắt vào ông tiền sơ mà thi bài nhá miên đã bắt bút để bắt ông sầm đen cái nào bị bắt bút miên là ná hiên sầm đen tiền sơ thi vào nia bài nhá nâng mất sơ mà thi bài nhá miên là ná chê miên là đừng lâu bệnh để biến miên là ná đừng miền tây bắc bộ tế đại bảo ông tra đơn bất bạc cát hay bảo ông pram tham phơi pram được biến cứ miền bất bạc cát oai để sát pro để ba tơ tám à tiêm kí cả mẹ ông bầm bay miền sa ma thập thi sa ma sang cấp bảo sa ma vi cha sa ma cấp mạnh to sa ma chi vô sa ma vi diêm mô sa ma sát tế sa ma sa ma thi vì nâng tư nâng tư ở che cất che bị chà na che ọp rôm che tu miên che đạt tươn y hồ hệ chẳng tốt nó sẽ đầy sọc nó chỉ bật chứa đòi bạch nhá đòi sma đầy rõ bạc dân nhẫn nhiệt nhộm bật bà sát nó sẽ đạp bà nâng dùl nó bật thoa hay prang prai nó nhiệt nhộm nó cần chà phi diêm còn bạch nhá dân bạch nâng bìa bạch nâng hơi dân trâu tê prang ngồi bàn tràn dân nâng tia tư vì chì ca lọ chì ca phá bây xâm rạp chì vật rô bọ dân dân prang cả ná vì lọ cả nâng dân thua lọ cả ná vì bàn sẽ kê đây sọc cả nâng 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 cơ chìa
chia hết chia bị chạy người chỉ vật rồi bà dần chân không còn vấn đề bà đói nó nhiệt nhộn mùi ngay còn lon thiệt hơi dân thôi bạn đi khá hơi rất nữa rồi mùi nở tới khăn nở tới sọp nở tới chân nè nở tới chân đi bỏ kê mình đôi dân bỏ kê mình đôi dân bạn mình chân bà xanh na kê đôi dân bà hai chỉ còn lột đứng vì mình nhìn chân tê mò bị kê mình đôi dân hơi có mò bị dân nữa mình đôi kê đài bán chỉ rướng bởi chuột khỉa non nâng bờ sân à bị đôi khỉa và ông bạch trạc đằng tí đôi bị phốp đã tấy miên sát lục ruột nơ đại tả bánh tế bọn miên bàn tập trạc đằng nóng bỏ ít cái dôn thua cái bàn thua và sơ hơi bánh tế có miên tiểu đá khá có chuột khỉa chẳng đáy nóng à đại chuột tốt liệt mô thàn mà đúng hơn tập hồn tốt đây thàn rốt có miên đai đòi xa tưởng vớ các loại bậc luận nâng nâng chân nhiệt nhôm bột ba sa tật o hay vật thọ nồng hiện thì học sập bay lần tới nó cứ miên ắt thật thì bài nó trở cần chia sẻ đáp tới nâng bên dồi bia nồng đi cứ ở dồi dừng sẻ đáp tới dừng dồi chân lâu dừng an tích tới nơi sờ và hãy chỉ bấm bốn để tì tiệt tê nâng chân dừng an pro thật ngay để dừng an một mong chân tứ nàng ở nhiệt nhộm sẽ đạp tới là miền bề với lý chân an tràn chân nâng nàng vấn đề bề với lý tích an tam nâng tứ nàng lâu dương sẽ đạp tới biết thả nét mần tóc slot thì bài thả bộ con khắc nồng lục nít chuyện nét tóc slot khăn tóc slot cải lệ chân nhiệt nhộm sẽ đạp ở vô lên sợi bứt ở rừng bứt nâng tóc slot nâng mình được dựng cục kia là nát để mình tóc slot nó còn là rừng rào có đúng cái đăng hình tích nó phải dòng họp nâng buộc con nụ tóc slot khăn tóc slot cải lén khai đòi nâu xịt đấy tóc slot thả anh mình ban trọc côn rứ mình ban buộc rứ mình ban ảo quát rứ mình ban liếp rứ mình ban giúp rứ mình ban xịt đấy sợ sơ rứ mình ban sốc rứ mình ban chỉ vó rứ mình ban bên là bàn rứ mình ban xe na sẩn nã rứ mình ban kỳ liên là phải chạy dắt phê sẽ chạy bỏ khá rứ mình ban kỳ liên là bật hạ bộ có anh chuyển nét mình lập bay có tóc slot khăn tóc slot cải lén khai đòn nấu xịt đấy tóc slot nâng tóc slot nó mò vị ấy mò vị bật ná của bà sạch lô khai vừa mình ban á nên phải vì mình ban đôi bẩm nón vì mình ban đôi sực đầy bạch na nên là miền liệt miền gió miền sạc miền buộc miền crom miền nhiệt miền sẩn đan ấy ta cô tôi ta cô thông ấy cái đồng nâng hơi là hào thác tọc slot nâng màu bị tọc slot nâng chẳng là chiếc sạc bạch thoa nhưng gió là nó chưa rừng bất nó nhiệt nhộm ở miền clay và lòng ấy từ chiếc bạch ca đã tẩy tế nó cứ chạy sạc đầy quyền chẳng thì khu khả nồng sasana đi chỉ nét màn tọc slot nâng bảo ông xâm đánh thả nét để vua khả nồng sasana nâng màn tọc slot tế màn tọc slot khăn màn tọc slot cải lệnh lúc màn tọc slot khăn màn tọc slot cải lệnh màn khách màn đo nâu xịt đây tọc slot thả anh màn bán trọc cô rứ màn bán buộc rứ màn bán ảo quát rứ màn bán liếp rứ màn bán giúp rứ màn bán xịt đây sợ sờ rứ mình ban sóc rứ mình ban chỉ vó rứ mình ban bên là bát rứ mình ban xe na sẩn nặng rứ mình ban khi liên là bạch chỉ giác phê sẽ chắc bòi khà rứ mình ban khi liên là bạch thác bục cò nét anh chìa bục chiền nét mình lập bay có mình tọc slot khăn mình tọc slot cả lén mình khai mình đo nâu xịt đấy tọc slot hẹt nụ trong trạch thán nét mình crot nét mình tọc slot nâng chiếp hẹt chiếp chai để nhiệt nhôm bột bà sạt nâng sạp cứ nạp búa cứ lộng chẳng nâng cứ nạp để búa nông sasana nâng bứt bà cót dạng nâng nhiệt nhôm mình phay khai tọc slot bởi lúc mình bật thà nâng lộp nịp phong nâng miền sài cái nòng lộc những đầy cua âm tạc cua thật thề còn quăng ấy miền bản mán cứ bản nâng tấm mình miền cỏ tam ta nâng tử
nâng cái chiều xích đầy sọc rộng bát nét bùa chân nhiệt nhôm bột bà sát nâng cầm kịch dù là chờ lòng mà xóa cầm phân chờ lòng nâng cứ thay bản sống cứ lục mình tôi lục luận y rương nâng tế miên mình miên cro mình cro y lục mình tôi khoa khoai y tế tôi bày bàn bản mát có lúc chia sẻ lục mình cro bản khăn y chân nâng nà tế nâng cứ rương rộng bọc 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 là tế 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 để lục bật bật tử nâng nè mình cọt chiên nè mình tọt sạt bởi nhiệt vô mình cọt mình khăng mình màu màu tế sẽ cái đây tọt sạt nó bạc cọt chiếm mình miền tê chẳng nghe nhiệt nhôm vượt bà sạt bởi dừng màu màu dừng khăng dừng cọt dừng trọng ban vì mình đôi bẩm nón ở quấy đấy vì mình ban đôi bẩm nón rồi bạc luôn là nó tọt tọt sạt ra nó vì mình ban trọc cột bông po trong bàn tôi có bóng bó, trong bàn bạc bó, trong bàn liếp, trong bàn sẽ gây sợ sơ, sọc tục ấy nâng, hay đâu về ọt bàn đôi bầm nó, nâng tọc sọt. Nâng nhiệt nhôm bột bà sát cần chá ấy nâng dừng trâu đăng, trâu dôl, trâu bị chà rà ná, hay ọ prong luôn anh, ôi bà sơ, khá nông chí vật nâng tử, chế tù miên, chí vật nâng ôi bà bày tử. Chân dân thôi chỉ vật dân còn mọi crowd khăn nó sẽ đầy crowd nó có chia bật thiên này sẽ đầy bình niệm đấy nó nhìn nhau nàng sẽ đầy crowd nó có chia bật thiên này sẽ đầy bình niệm group bạc giang cái thằng khăn khát nè khăn khát khăn bạch bóng khăn nâng bình niệm khăn nâng on tà rái khăn nâng oi sạp xôn nô liệp ska rắp group bạc giang nàng khăn nâng nhìn nhau thôi oi prot pra bình niệm mất sầm lạnh thôi ơi prat prat mình đu là o mình đu chia tì sầm lạnh rồi bắc luôn cái tròn bán cái tơ khi mình nở cái đòi xa cả khăn cross rồi bắc mình đu khi mình nở chỉ mùi thì ngày nào mỗi cái tròn bán cái mình tơ nếu đòi xa tập hiệp cross khăn rồi bắc sạt lộ nè rồi tham mình đu diễn về thơ ấy có miền hẹp miền trái rồi bắc vi ở đây nè cứ tham vào miền hẹp miền trái có nhị bản chứ bản thả phim ọt mọt khôn tay nâng cứ chìa bà rà mây đã xâm khan xâm rạp chì vật nâng ai chân nhiệt nhôm bột bà sát nâng cơn chà trâu tệ ọp rung khuôn anh ôi bập bây ọp rung khuôn anh ôi bật sơ dương bà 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 nâng hơi chìa liếp chìa chê rô bà dương hơi chìa xích đầy sọc rô bà dương hơi chìa bôn chìa cổ sọ để dương bà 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 mò hơi cứ dân bán sang tục mò hơi chân dân trò thì sẽ bài chất nó rõ bỏ đầy dân miên đầy dân ba nâng tử hay dân không bằng sinh xóm sức đây là o văn to tự tiết dân không sức xa o bởi chất ôi bán tự chia đôi tức ảm rất chạc chạc bò ràng gặp thà tức tự chết trầy vực cung tức tự chết trầy cung nâng miên đây thật lệnh ná tức tự chết là o trai với tình nấu cho cái này nông trà bởi tức cả đau buồn chết trai nó hiện tình nấu tức cả đau chân trai hiện tình nấu thế rất ổn hơi chân trò này nó tức tự chết rồi đôi mà nụ dân chẳng cái này nó để cái bắt đầu sẽ cái đây sọc ai cái này cái bắt đầu sẽ cái đây chậm ra nó nóng nghĩa tự rộn đầu tiên nó không buồn mà thò mà chết bên chẳng cái này bắt đầu sẽ cái đây sọc cái tự tin nó hơi bởi cái này mình bảo sẽ cái đấy sợi châm ràng đấy cái mình tự thế chua cái kìm tự đai này tự nó tức làm ba ấy này chân chân hẹp bị chạy nên bạn ấy hay tục về cái rồi dựng nâng mình to từ tiền là xôm nó mô thân đi tục khá bà ta chân ấy tục khá bà giá bà ta chân ấy phải giá sau khá bà ta chân ấy sau khá hân ta xa bê bà bà nó xa tương lai tục buồn để đón hơi nấu xích đầy tục xong hỏi chia sát bát xích đầy tục tự để đón hơi nấu phây xong hỏi chia sát bát phây tử để đón hơi nấu xích đầy sọc xong hỏi chia sát bát xích đầy sọc tự hoa xong hỏi bà bút tà sát sá nà rung rưỡng chậm ràng xong hỏi bà bút tà sát sá nà sai tu tự bánh xa có lộp xong hỏi lôi tiêu mùl bàn bà cọp đòi xanh đập hiếp bà sạc xe mô ni xăm bút trọng trạc thân nập thi xanh tế bà răng sọc khăn bộ miền sĩ kỳ sọc đợt tế kreo ổng bì sĩ kỳ hì xa ngọp lời ô tư mạc phò chống bó tập đòi miệt đà bệ đà kinh cụp chia dây cha quân nhiệt tế ca bà răng bì xanh đàn chì đôn chì ta
ព្រោះនៅក្តីណាលោកម្ចាស់ចែកឋានសូមជូនមកផលកុសលតកានសូមសុខសែនសានដល់ឋានផុតទុំទេវាគន់ទ្វានិវេទយងសាពេលោកាមយេសាតាជីវន្តាហាលហេតកាមនុញ្ញពុជ្ជនាងសាពេលផនតមមជេតសាទេនឹងញាតិញោមសូត្រជាមួយគ្នាទៅបានបន់ទាំងអស់គ្នានឹងទុកតាអាត្មាសូត្រអ្នកឯងបានបន់អ្នកឯងអញ្ចឹងនឹងយើងសូត្រអស់គ្នាកន្លែងណាចេះសូត្រទៅ